Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир, туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Ӑнӑҫлӑ та телейлӗ, ырӑ та хаваслӑ кун пултӑр сирӗншӗн, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Чӑннипех те эсир ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр тесе калас килет. Ахальтен мар, мӗншӗн тесессӗн Чӑваш наци телевиденинчи «Ир пулсан» кӑларӑм яланхиллех сире тутлӑ ыйхӑран вӑратма васкать. Ир-ирех сирӗнпе пӗрле паян Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Паян вара ҫӗртме уйӑхӗн 16-мӗшӗ, юн кун. Чӑн та, кунӗсем те, ҫулӗсем те пӗр васкам, пӗр шелсӗр чупаҫҫӗ, васкаҫҫӗ. Ҫуллахи кунсем те пире, хӗвеллӗ кунсем пире савӑнтарма тытӑнчӗҫ. Ҫавӑнпа та халӗ сирӗн кӑмӑл-туйӑма ҫӗклеме илемлӗ юрӑ йышӑнса илсемӗр тархасшӑн. Ҫулӗсем чупса иртнишӗн ан кулян, Ҫурхи шыв та ҫухалать ҫулла пулсан. Савӑнса юрлас килет чунра аван, Юнашар ҫумра пулсассӑн тус-тӑван. Ирӗке ярар чунри кайӑкне, Ай юрлатӑр савӑк юррине. Ан хӗрхен паян тутлӑ сӑрине, Ташша кӑларать вӑл урине. Пилеш сапаки туллипе хитре, Сапаланас марччӗ тӗнчере. Юнашар ларса, ӑшшӑн калаҫса, Пӗрле пайлар савӑк саманта. Кӗркунне ҫитсен юман салхулланать, Ҫурхи кунсене кӗтсе вӑл тунсӑхлать. Эс ҫавах юрлатан вӑтан тӑван, Юлташсем пӗрле чухне ҫеҫ пит аван. Ирӗке ярар чунри кайӑкне, Ай юрлатӑр савӑк юррине. Ан хӗрхен паян тутлӑ сӑрине, Ташша кӑларать вӑл урине. Пилеш сапаки туллипе хитре, Сапаланас марччӗ тӗнчере. Юнашар ларса, ӑшшӑн калаҫса, Пӗрле пайлар савӑк саманта. Ҫут ҫанталӑк кӗркунне час сулӑнсан, хӑйӗн тумтирне вӑрман улӑштарсан, ан хурлан эс иртнӗ куншӑн, тус-тӑван, ҫӗнӗ кун ҫеҫ илӗрттӗр сана ялан. Ирӗке ярар чунри кайӑкне, Ай юрлатӑр савӑк юррине. Ан хӗрхен паян тутлӑ сӑрине, Ташша кӑларать вӑл урине. Пилеш сапаки туллипе хитре, Сапаланас марччӗ тӗнчере. Юнашар ларса, ӑшшӑн калаҫса, Пӗрле пайлар савӑк саманта. Чунри кайӑкне ирӗке ярса савӑк саманта пӗрле пайлар. Пурне те тепӗр хутчен ҫӗнӗ куна ырӑ шухӑш-кӑмӑлпа пуҫлама сунатпӑр. Ксюш, сан пӑхап та пӗлетӗн, эс паян ҫывӑрса тӑрантӑн Чӑн та, тӗрӗс калатӑн, Ваня, мӗншӗн тесессӗн ман паян кӑмӑлсем те ҫав тери аван. А вот вара тутлӑ ыйхӑран вӑранма пире яланхиллех кофе пулӑшать. Ага. Кофесӗр пуҫсӑр тата мӗн пулӑшма пултарать-ши? Ак, сӑмах май, шоколад. Шоколадра эндорфинсем туса кӑларма пулӑшать шоколад пире. Тата шоколад пирки калаҫас пулсан, эп мӗн пӗчӗкрен астӑватӑп, экзаменсем тытас умӗн тата хӑйне евӗрлӗ йывӑр кунсем чухне ҫак шоколад вӑл хастарлӑха пулӑшать, ҫӗклет теҫҫӗ. Вот, Ваня, халь эс ку пек каларӑн та, эп паян кофе те ӗҫнӗ, эпӗ паян шоколад та ҫинӗ. Апла пулсан... Эс телейлӗ ҫын. Апла пулсан кӑмӑлсем аван пулмалла. Тата ҫавӑн пекех ирхине ирех лайӑх вӑранма пире сивӗ шыв пулӑшать. Ывӑнчӑклӑхӑн пӗр сӑлтавӗ организм шывсӑрланни тесе палӑртаҫҫӗ экспертсем. Ирсерен шыв ытларах ӗҫмелле. Ирхине вырӑн ҫинчен тӑрсанах пӗр стакан шыв ӗҫни уйрӑмах усӑллӑ. Вот ҫапла. Ҫырласем пирки те манса каймалла мар, туссем. Кирек мӗнле ҫырла та усӑллӑ. Ытларах ӗнтӗ вӑл хӑмла ҫырли, хура ҫырли, ҫӗр ҫырли. Вӗсенче ҫут ҫанталӑк стимуляторсем нумай. Тата пӗлетӗр эсир, хисеплӗ телекуравҫӑсем, цитруссем ҫав тери усӑллӑ. Цитруссем ялан ыйхӑласа ҫӳрекенсемшӗн чӑн-чӑн ҫӑлӑнӑҫ иккен. Сӗткенсенче С витамин пур, апельсин, лайм тата лимон шӑрши пуҫ мимин ӗҫне вӑйлатать. Лимонпа лайм сӗткенӗсене шывпа хутӑштарса сахӑр ярса ӗҫмелле тесе палӑртнӑ кунта каллех экспертсем. Апла пулсан мӗн калама пултаратпӑр? Енчен те тӑтӑшах ыйхӑласа ҫӳретӗр пулсан лимон, апельсин е лайм туянӑр. Вӗсен сӗткенӗсене шыва ярса, кӑштах сахӑр ярса ӗҫсен, ман шутпа, сирӗн вӑй-хӑват тапса тӑрӗ. Ҫавӑнпа та ан ӳркенӗр кӑна. Арҫын пулнӑ май ҫирӗплетсех калатӑп, какай ҫини те питӗ усӑллӑ. Тӗрӗс калатӑн, Ваня. Апат ҫине калас пулсан ирхине 25% ҫимелле теҫҫӗ, кӑнтӑрла 50%, каҫхине те пӗр 25%. Ҫавӑнпа та кӑнтӑрлахи апат рационӗнче, паллах, какай пулмаллах, туссем. Какайра протеинсем пур, вӗсем майӗпен ирӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пӗрре какай ҫисен теҫҫӗ кӑнтӑрла, кун пурӑнмалӑх вӑй-хӑват пулать теҫҫӗ. Тата какай пирки калаҫас пулсан кунта пулӑ пирки те манса каймалла мар, мӗншӗн тесен пулӑра фосфор пур. Вӑл пире вӑй-хӑват парать. Вӑл та вӑй-хӑват парать тата ҫавӑн пекех ӑс-тӑна та ҫирӗплетет. Тата ҫавӑн пекех тепӗр япала ӗнтӗ вӑл мӑйӑр тесе палӑртаҫҫӗ пирӗн экспертсем. Мӑйӑр вӑл питӗ тутлӑхлӑ, энергипе те тивӗҫтерет. Анчах та ӑна нумай ҫимелле мар. Уйрӑмах каҫа хирӗҫ. Мӗншӗн-ха? Мӗншӗн тесессӗн усӑ курман энергин юлашкийӗ пуҫ мимине каймасть. Вӑл кӗлеткен ытти пайӗнче ҫу пулса пухӑнать. Кунта вара самӑрланасси те нумаях мар. Ҫавӑнпа та мӑйӑра ӑна ирпе е кӑнтӑрла ҫиме пулать, е паллах, ҫывӑрма выртиччен пӗр виҫ-тӑват сехет маларах ҫисен лайӑхрах. Мӗншӗн тесессӗн унччен каларӑмӑр ӗнтӗ эпир, вӑл пуҫ мимине мар, вӑл кӗлеткене кайма пултарать. Мӑйӑр ытларах ҫисе кайсан вара каҫхине самӑрланма пултаратпӑр. Сарӑлма пулать, чӑнах та. Пирӗн телекуравҫӑсем ытларах чух кофепе пӑрӑнаҫҫӗ пулин те, анчах та, туссем, асра тытӑр, симӗс чей те кофеин, симӗс чей кофеинран тата Пуянрах. Пуянрах кофеинпа. Сӑмах май, эпӗ ман пурнӑҫа пӗр вӑхӑт пулнӑччӗ. Ирхине яланах симӗс чейпе пӑранса. Чӑнах та, пӗрре хӑнӑхсан нимте йывӑр мар. Симӗс чейпе те пӑранма питӗ кӑмӑллӑ. Эпӗ те ҫапла шутлатӑп. Симӗс чей те, ахаль чей те, кофе те. Вӑл чи кирли ман шутпа кӑмӑл пулмалла. Енчен те ирпе ирех эсир ырӑ та савӑк кӑмӑлпа вӑрантӑр пулсан, кунӗ ӑнӑҫлӑ та кӑмӑллӑ иртет. Анчах та тухтӑрсем ҫирӗплетсе калаҫҫӗ, чи пӗрремӗш вӑраннӑ вӑранман пӗр стакан шыв ӗҫмелле теҫҫӗ. Кайран Лимонпа. кофе, лимонпа. Е лаймпа. Кайран кофе е симӗс чей. Тата ҫавӑн пекех панулми те питӗ усӑллине палӑртаҫҫӗ. Унра вара панулминче тимлӗхе вӑйлатакан бор пур. Унсӑр пуҫне усӑллӑ ытти япала та темӗн чухлех панулмире. Ҫавӑнпа та, паллах, пур япалана та эпир ирпе ирех вӑрансан унта шоколадне те, лимонне те, панулмине те пӗтӗмпех ҫиейместпӗр. Анчах та мӗн чухлӗ апат рационӗ анлӑрах, пуянрах, ҫавӑн чухлӗ, ҫавӑн чухлӗрех ытларах пирӗн организм витаминпа пуянланать. Ҫавӑнпа та тата ҫавӑн пекех специалистсем, тӗпчевҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх пирӗн кашни кун пӗр япалана. Пӗр япала ҫимелле мар. Енчен те паян панулми ҫырӑр пулсассӑн ыран банан ҫиме юрать. Е унта тата ытти улма-ҫырла халӗ чӑнах та ҫуллахи вӑхӑт ҫывхарса пынӑ май пахча ҫимӗҫ енчен те халь хӑярӗ, помидорӗ тата та ытти пахча ҫимӗҫпе тата улма-ҫырлапа та эпир пуянланатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак рациона пуянлатма тӑрӑшӑр, витаминпа пуянланӑр. Тата асра тытмалла, ирхи апатра тата каҫхи апатра йывӑр апатсем ҫиме юрамасть. Кунта ҫӑмӑл апат пулмалла. Ирхи апат тесен чи пӗрремӗш сӗлӗ пӑтти аса килет. Ҫаплать-ха. Сӗлӗ пӑтти тесен кунта сӗлӗ пӑтти вӑл кӑткӑс углеводсемпе тата клетчаткӑпа пуян. Тата ҫакӑнта кӑш ҫеҫ пылак япаласем хушсан ҫырласем тата Тата ҫиме кӑмӑлларах тӗрӗс калатӑн, Ваня. Тата ҫавӑн пекех эпир унччен каларӑмӑр банан пирки ӗнтӗ. Вот банан кунта унра организм питӗ лайӑх йышӑнакан ҫут ҫанталӑк сахӑрӗ пур. Чӑнах та, мӗншӗн тесессӗн вот сахӑра та ӑна ытлашши ҫиме юрамасть, вӑл та пӗтӗмпех виҫеллӗ пулмалла, мӗншӗн тесессӗн юнра сахӑр шайӗ ӳссе кайсассӑн каллех кунта чир-чӗр пуҫланасси те нумай мар. Ҫавӑнпа та пӗтӗмпех виҫеллӗ пулмалла тесе палӑртатпӑр эпир. Ҫавӑнпа та унччен те каларӑмӑр, тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла ҫисе хамӑра хамӑр вӑй-хӑват е кӑмӑл-туйӑм хушар. Ирхи апат пирки калаҫас пулсан, йогурт пирки те манса каймалла мар. Йогуртра мӗншӗн тесен магни пур, анчах та Ксюша каларӗ, ҫак йогуртра ҫав вӑхӑтрах сахӑр та чылай туссем, ҫавӑнпа та виҫе пулмалла. Тата ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла, ирхине ирех ырӑ кӑмӑлпа, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа вӑранас килсен, Чӑваш наци телевиденинче тухса тӑракан ир пулсан кӑларӑма пӑхӑр. Мӗншӗн тесессӗн эпир яланах сирӗн кӑмӑлсене ҫӗклеме васкатпӑр. Тата ҫавӑн пекех ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ усӑллӑ сӗнӳ-канашсем те паратпӑр. Паллах, эпир калани вӑл тӗрӗс япала, анчах та кирек хӑш япалана та хӑш-пӗр чухне тухтӑрпа канашласан лайӑхрах. Мӗншӗн тесессӗн хӑш-пӗр самантсем вӗсем кама валли тен усӑллӑ, кама валли тен вӗсем сиен кӳме те пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та интернетра тупса вулатӑр-и, телевизорпа куратӑр-и, кирек япалан, мӗнле япалана та тытса тӑвиччен малтан пӗлекен ҫынсемпеле канашланинчен пахи нимӗн те ҫук пуль тесе шутлатӑп. Тата чи кирлӗ тӗрӗс рецепт ир-ирхине лайӑх вӑранма, ҫывӑрса тӑранмалла, чи вӑхӑтра выртмалла. Вӑхӑтра выртмалла. Ирхине тӑрсан сылтӑм ураран тӑмалла, тата хусканусем тумалла. Хусканусем тумалла тата шухӑшпа та ырӑ пулмалла. Тӗрӗс. Халӗ вара ӗнтӗ хусканусем тума, кӑмӑла ҫӗклеме яланхиллех илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Пурне те тепӗр хутчен паянхи куна, паянхи ире, ҫӗнӗ куна сире хаваслӑ кӑмӑлпа пуҫлама сунатпӑр. Шухӑшӗсемпе те яланах сирӗн телейлӗ пулмалла пултӑрччӗ. Ачашлать чӑнкӑ ҫыран хӗрне, Атӑл хӑйӗн хумӗпе ачашшӑн лӑпкӑн ҫил пуплет вӑрманӗпе. Итлесе вӗсене тӑранаймастӑн, ҫут тӗнчере ӗмӗр-ӗмӗр ҫапла. Вӗҫекен е тискер кайӑксем те мӑшӑрлӑн вӗсен пулмасть урӑхла. Тенӗ пирӗн вӗсенчен вӗренмелле. Кашни ҫыннӑн ҫумма-ҫуммӑн ҫут телей ҫӳрет-ҫке ҫуммӑн, тен ӑна эпир туймастпӑр ҫамрӑкла, тен йӑнӑшатпӑр. Кашни ҫыннӑн ҫумма-ҫуммӑн ҫут телей ҫӳрет-ҫке ҫуммӑн, тен ӑна эпир туймастпӑр ҫамрӑкла, тен йӑнӑшатпӑр. Yeah! Тусималсене ҫӳрен ҫӗклесе. Yeah! Вот маттур! Тепӗр чух ҫын ӑраскалӑ ҫине кӳренме, ӳпкелешме пӑхасшӑн ҫӗр ҫинче телейӗ ҫук тесе. Туйӑмне ӗмӗрлӗхех пытарасшӑн ҫут тӗнчере ӗмӗр-ӗмӗр ҫапла. Вӗҫекен е тискер кайӑксем те мӑшӑрлӑ, вӗсен пулмасть урӑхла. Тени пирӗн вӗсенчен вӗренмелле. Кашни ҫыннӑн ҫума-ҫумӑн ҫут телей ҫӳрет-ҫке ҫумӑн, тен, ӑна эпир туймастпӑр ҫамрӑкла, тен, йӑнӑшатпӑр. Кашни ҫыннӑн ҫума-ҫумӑн ҫут телей ҫӳрет-ҫке ҫумӑн, тен, ӑна эпир туймастпӑр ҫамрӑкла, тен, йӑнӑшатпӑр. Халӗ вара эсир. Ҫӳлере, ҫӳлере ҫӗклесе. Вот маттур. Халӗ вара сирӗнпе пӗрле. Кашни ҫыннӑн ҫума-ҫумӑн ҫут телей ҫӳрет-ҫке ҫумӑн, тен, ӑна эпир туймастпӑр ҫамрӑкла, тен, йӑнӑшатпӑр. Кашни ҫыннӑн ҫума-ҫумӑн ҫут телей ҫӳрет-ҫке ҫумӑн, тен, ӑна эпир туймастпӑр ҫамрӑкла, тен, йӑнӑшатпӑр. Тепӗр хутчен. Кашни ҫыннӑн ҫума-ҫумӑн ҫут телей ҫӳрет-ҫке ҫумӑн, тен, ӑна эпир туймастпӑр ҫамрӑкла, тен, йӑнӑшатпӑр. Эс телейлӗ, эп телейсӗр теҫҫӗ. Телее никам та валеҫмен. Телее тупма кӑна пӗлесчӗ. Вӑл ҫӑлкуҫ никамшӑн та типмен. Ҫавӑнпа та, хисеплӗ телекуравҫӑсем, пурне те сире эпир телей сунатпӑр. Сирӗн телей курки вӑл такӑнсах тӑтӑр. Яланах эпир хӑҫан телейлӗ? Енчен те эпир шухӑшланӑ кӑмӑл-туйӑмсем, яланах ӗмӗтсем пирӗн пурнӑҫланса пырсан, ӗмӗтсене вара пурнӑҫа кӗртекеннисем эпир хамӑр. Ҫавӑнпа та пӗтӗмпех пирӗн хамӑртан килет. Ҫавӑнпа та куна та эсир паян телейлӗн ирттерме тӑрӑшӑр. Ылтӑн сӑмахсем, Ксюша. Тӗрӗс. Тавах сире, хаклӑ тухтӑрсем. Ыркӑмӑллӑх акци вырӑс драма театрӗнче ҫитрӗ. Сӑн ӑстисем шур халатлисене французла каҫхи апат камит лартса пачӗҫ. Спектакль пуҫланиччен ӗҫре палӑрнисене тав ҫырӑвӗсемпе тата хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Ҫакӑн пирки те сюжет пӑхаратӑссем. Или нет, я все равно ей об этом скажу. О чем, о чем, о чем? Понимаешь, он признался мне, что у него есть любовница. Чего? Любовница, у тебя есть любовница, все. Чё, что такого? Что такие глаза? Театрта юлашки хут хӑҫан пулнине те астумастӑп. Паян вара чунпа туллин кантӑм, савӑнтӑм, култӑм, тет васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн фельдшерӗ Лилия Асеинова. Медицина тытӑмӗнче вӑл 8-мӗш ҫул ӗҫлет. Вӗсенчен ҫулталӑк ҫурӑ кӑшӑллӑ вируспа кӗрешет. Йывӑр пулнӑ ӗнтӗ. Эпир Батыревран Шупашкарта турттартӑмӑр сколько больных. Вӗсемпе кислородпа илсе кайнӑ мӗнсемпе. За это время хамӑршӑн та хӑранӑ, вӗсемшӗн та хӑранӑ. Ҫул ҫинче хӑраса кайнӑ ӗнтӗ чӗтресе. Хастарлӑх тата ӗҫе ҫӳллӗ шайра пурнӑҫланӑшӑн Лилия Рифкатовна Раҫҫей Президенчӗн тав ҫырӑвне тивӗҫнӗ. Кӑшӑллӑ вирус юлашки вӑхӑтра анлӑ сарӑлнӑ амак пулсан та ытти чир-чӗр те ҫухалман. Вӗсене те тимлӗх уйӑрмалла, уйрӑмах ачасене сипленӗ вӑхӑтра. Ачасемпе ӗҫлеме интереслӗ, но йывӑр. Кашни ача вӑл хӑй евӗрлӗ. И пӗр пек ачасем пулмаҫҫӗ, пӗр пек диагнозсем пулмаҫҫӗ. Хамӑр ӗҫе пӗлсе тумалла, ачасене юратмалла. Ун чухне чире парӑнтарма майсем нумайтарах, палӑртать Ольга Юрьевна. Ӑна Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерствин Хисеп хучӗпе чысланӑ. Савӑнӑҫлӑ уява Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Вӑл ниме йӑлине тӗпе хурмаллине, кулленхи пурнӑҫра усӑ курмаллине каларӗ. Пӗр-пӗрне пулӑшсан кашни ҫын пурнӑҫӗ лайӑх еннелле улшӑнмалла, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев. Ку. Вырсарникун эпир медицина ӗҫченӗсен кунне паллӑ тӑватпӑр. Чӑнах та медицина ӗҫченӗсем палӑртса хӑвармалла. Вӗсем яланах сумлӑ та хисеплӗ професси вӑл шутланать. Ҫавӑнпа та эпир вӗсене пурне те ҫывхарса килекен уяв ячӗпе чунтан-чӗререн саламлатпӑр. Палӑртмалла, ҫак вӑхӑтра кӑна мар, пирӗн коронавирус вӑхӑчӗ палӑрса тӑнӑ вӑхӑтра кӑна мар, вӗсем яланах ҫынна пулӑшаҫҫӗ, вӗсем этемӗн сывлӑхӗшӗн кӗрешеҫҫӗ. Тепӗр хута ситеретпӗр. Паян вара ҫӗртме уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗ юнкун. Паянхи кун ытти кунсенче мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ши? Кунран кун рубрикӑпа паллашар. Халӑхсем хушшинчи шайра Африкӑри ачасен кунӗ. Раҫҫейри халӑх хуҫалӑхӗн ҫитӗнӗвӗсен куравӗ йӗркеленнӗ кун. 1928 ҫулта Каҫал тӑрӑхӗнчи Ҫӗнӗ Сӗнтӗр ялӗ никӗсленнӗ. 1959 ҫулта Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Нурӑсра техника профессине вӗрентекен училище йӗркеленнӗ. 1994 ҫулта Николай Ашмаринӑн 17 томлӑ чӑваш сӑмахӗсен кӗнекин иккӗмӗш кӑларӑмӗ пичетленсе тухнӑ. Тутарстанри Аксу тӑрӑхӗнчи Кӗҫӗн Сӗнчелӗнче 1938 ҫулта экономика ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ Чӑваш Республикин ӑслӑлӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Николай Савруков профессор кун ҫути курнӑ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Уравӑшра 1948 ҫулта Чӑваш АССРӗн тата Раҫҫейӗн культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Нина Панина ҫут тӗнчене килнӗ. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Туҫи ялӗнче 1933 ҫулта капитан, Совет Союзӗн транспортӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Совет Союзӗн патшалӑх премийӗн лауреачӗ Николай Вечеркин ҫуралнӑ. Ун ячӗпе Шуланкӑ хулинче пӗр урам тата уйрӑм карап хисепленсе тӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех комбайн хӑйӗн ҫуралнӑ кунне палӑртать, вӗсене те эпир саламлатпӑр. Мӗн сунатпӑр-ха вӗсене, Ваня? Ырлӑх, сывлӑх, иксӗлми телей, чӑвашсем каланӑ пек, ҫӗр ҫинче мӗн чухлӗ хурӑн, ҫавӑн чул пурӑнмалла пултӑрччӗ. Чӑваш сурпанӗ пек сирӗн ӗмӗр вӑрӑм пултӑр. Сывлӑхра хакли ним те ҫук. Сире халласа юрӑ парне пултӑр тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Ну, мӗне тӑванӑмӑрсем, алла Килсем, килсем, тӑван патне савӑнма, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама, кӑмӑла уҫса тӑванпа калаҫма, чун-чӗререн юрласа та ташлама. Инҫе ҫула. курка килет. Пыл сӑри ман пите хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет. Ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем. Кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли. Асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Сурӑхсене паян туман ӗҫшӗн айӑплама пултараҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире паян ытларах шӳтлеме хушаҫҫӗ. Пур япалара та ыррине ҫеҫ курма сӗнеҫҫӗ. Хӗр сурӑхсемшӗн паян хӑйсенче мӗн те пулин улӑштарма питӗ ӑнӑҫлӑ кун. Вӑкӑрсене паян тавлашуллӑ самантсем кӗтме пултараҫҫӗ. Анчах та вӗсенче хутшӑнма ан тӑрӑшӑр. Мӗншӗн тесен ҫак япала сирӗншӗн ӑнӑҫлӑ вӗҫленмӗ. Пушӑ вӑхӑта ачасемпе ирттерни усӑллӑ пулать. Йӗкӗрешсем паянхи куна активлӑ ирттерме тӑрӑшмаҫҫӗ. Ку сире эрне тӑршшӗпех ывӑниччен канма пулӑшӗ. Ҫак кун сирӗн ӗҫсем пулчӗҫ пулсан вӗсене урӑх кун пурнӑҫлама тӑрӑшӑр. Раксен кунӗ паян питӗ тунсӑхлӑ иртме пултарать. Ҫавӑнпа та сире ҫӑлтӑрсем ытларах хаваслӑ самантсем шырама хушаҫҫӗ. Тен, паян тахҫантанпах курман туспа тӗл пулса калаҫни сире савӑнтарӗ. Арӑслансен паян питӗ нумай ӗҫ пулать. Ҫавӑнпа та сире ҫӑлтӑрсем канма вӑхӑт тупма хушаҫҫӗ. Паянхи кун сирӗн тӑвансем каланӑ сӑмахсене тимлӗн итлемелле. Хӗрсене паян тӗл пулу кӗтет. Унтан вара эсир тинех хӑвӑрӑн юратӑва тупма пултаратӑр. Культурӑсӑр ҫынсене тӗл пулма пултаратӑр. Вӗсене хӑвӑра кӳрентерме ан парӑр. Каҫа вара килти шӑплӑхра ларса ирттерсен аван пулать. Тарасасене паян мухтани, ырӑ сӑмах калани кирлӗ пулать. Вӑл вӗсене хавхалантарса ярӗ. Тарасасен паян паянхи кунччен ҫисе курман ҫимӗҫсене ҫисе пӑхмалла. Килӗшнӗ апат-ҫимӗҫӗн рецептне ыйтса пӗлме ан манӑр. Скорпионсен паян хӑйсен ҫывӑх юлташӗсене тата тӑванӗсене сив сӑмах каласа кӳрентермелле мар. Ҫӑлтӑрсем паян сире ӳнерпе ытларах кӑсӑкланма хушаҫҫӗ. Ку сирӗн чунӑра кантарӗ. Ухӑҫӑсене паян ҫӑлтӑрсем хӑйсене кӑштах иртӗхтерме хушаҫҫӗ. Тахҫанах туянма ӗмӗтленнӗ япала туянни паян питӗ ӑнӑҫлӑ пулать. Хӑвӑртан аслӑрах ҫынсене хисеплӗр, кӗҫӗнреххисене вара ан кӳрентерӗр. Тукачакисем паян хӑйсен сывлӑхӗ тата илемӗ пирки ытларах шутлама пуҫлаҫҫӗ. Сире ҫывӑх ҫынсен шухӑшӗсемпе тӑтӑшах интересленсе тӑрӑр. Ҫӑлтӑрсем сире ҫемьепе пӗрле мӗнле те пулин мероприятине, кинона е кафене кайма сӗнеҫҫӗ. Шывтӑкансем паян хӑйсене хӑйсем критиклеме пӑхаҫҫӗ. Ҫывӑх ҫынсем тунӑ ӗҫсем ҫине тиркевлӗн ан пӑхӑр. Кану кунне урамра уҫӑлса ҫӳресе ирттерни питӗ кӑмӑллӑ пулать. Ытларах ҫуран ҫӳреме тӑрӑшӑр. Пулӑсене ҫӑлтӑрсем паянхи кун хирӗҫле несӗллӗ ҫынсемпе уҫҫӑнрах калаҫма сӗнеҫҫӗ. Ҫемьеллисене те, пӗчченнисене те. Паян эсир пӗр-пӗр куравра пулса курма пултаратӑр. Тепӗр хут ӑшӑ та хӗрӳллӗ салам туссем. Кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗ патне ҫитрӗмӗр. Апла пулсан пирӗн патра хаклӑ хӑна. Ҫапла, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ку вырсарникун эпир медицина ӗҫченӗсен кунне палӑртатпӑр. Ҫавна май хамӑр пата эпир Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу больницин гинекологи уйрӑмӗн тухтӑрне Алена Анатольевна Алексеевӑна чӗнтӗмӗр. Алена Анатольевна, сывлӑх сунатпӑр сире. Сире те, пурне те сывлӑх сунатӑп. Чи малтанах сире ҫывхарса килекен уяв ячӗпе чунтан-чӗререн саламлатпӑр. Ҫавӑнпа та, Алена Анатольевна, чи малтанах калаҫӑва пуҫличчен сирӗн ҫинчен ыйтса пӗлес килет. Ҫакӑн пек маттур, чипер, ӑслӑ-тӑнлӑ чӑваш пики ӑҫта ҫуралса ӳснӗ-ха, ӑҫта вӑй илнӗ-ха, кӑштах хӑвӑр ҫинчен каласа кӑтартсамӑрччӗ. Хаваспах каласа паратӑп. Эпӗ Канаш районӗнчи Чулкӑмака ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 1999 ҫулта Вӑтакас Кипеч вӑтам шкулне вӗҫленӗ. Кайран Шупашкарти Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультетне вӗренме кӗнӗ. Ӑс-тӑн пухса халӗ васкавлӑ пулӑшу больницинче тӑрӑшса ӗҫлетӗп. Эпир мӗн пӗчӗкрен пирӗн ӗмӗтленнӗ профессисем вӗсем акӑ тухтӑр, вӗрентекен, космонавт тата пушартан хӑтаракан сыхлавҫӑсем. Кун пирки калас пулсан, мӗншӗн эсир тухтӑр ӗҫне суйласа илнӗ-ха? Тухтӑр ӗҫӗ маншӑн вӑл питӗ сӑваплӑ ӗҫ. Эпӗ ҫынсемпе яланах калаҫса, вӗсен ыратӑвне пӗлсе, тӗрӗс диагноз лартса леченине пуҫлама шутлатӑп, тӑрӑшатӑп. Ага. Вот, Алена Анатольевна, тухтӑр пирки калас пулсан, вӑл ӗмӗртен ӗмӗре яланах вӑл хисеплӗ те сумлӑ професси шутланать. Тухтӑр та вӑл тӗрӗссипе калас пулсассӑн тухтӑр вӑл Турӑ панӑ професси тесе палӑртаҫҫӗ ӑна. Вот ҫак тухтӑр вӑл ытти профессисенчен мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ши-ха? Ой, ӗҫре чӑнах та питӗ йывӑр вӑхӑтра Турӑ ҫинчен аса илетӗп. Мана яланах тӗрӗс диагноз лартма, тӗрӗс лечени пиллеме пуҫлама яланах унран ыйтатӑп. Пирӗн кулленхи вӑхӑтра тӗрлӗ диагнозсене диагностика тенӗрен ӗнтӗ вӑл питӗ кӑсӑклӑ япаласем хальхи вӑхӑтра. Ҫавӑнпа та ҫамрӑк пикесене, пулас аннесене яланах калатӑп. Хӑй вӑхӑтӗнче тухтӑр патне пырӑр та эпир вӗсене ҫав вӑхӑтрах мӗн тумаллине, мӗнпе пулӑшмаллине тӳрремех каласа пама хатӗр. Вӑтанма кирлӗ мар, ҫамрӑксене калатӑп. Ан вӑтанӑр, килӗр, яланах эпир сире хапӑл тӑватпӑр. Алена Анатольевна, сирӗн йӑхра вара тухтӑрсем пур-и? Манӑн аннен йӑмӑкӗ Римма Филипповна Алексеева халӗ те фельдшер пунктӗнче Канаш районӗнче Шӑхаль ялӗнче тӑрӑшса ӗҫлет. Эп мӗн пӗчӗкрен яла кайсассӑн кукаҫипе кукамай патӗнче пурӑннӑ чух ун патне хӑпарса вӑл мӗнле сыват, мӗнле сыватать ҫынсене курнине тӗлӗнсе тӑраттӑмччӗ. Пирӗншӗн вӑл пӗчӗк чухне питӗ ҫав тери кӑсӑклӑ пулнӑ. Мана яланах илӗртнӗ, тухтӑр пулас тесе ӗмӗтленнӗ. Ага, апла пулсассӑн вӑл тухтӑр пуласси сирӗн вӑл ача чухнехи ӗмӗт тата ҫавӑн пекех сирӗн палӑртмалла ӗнтӗ вӑл аслӑ аппах тесе калас килет сирӗн. Ҫапла, мӗншӗн тесессӗн вӑл сирӗн аннен йӑмӑкӗ пулать, ҫавӑнпа та эсир аслӑ аппа пекех, ҫавӑнпа та тен ҫавна пула эсир тухтӑр профессине суйласа илнӗ. Ҫавна пулах пуль тесе шутлатӑп. Аттепе анне те хавхалантарнӑ пуль ӗнтӗ. Ой, аттепе анне яланах хавхалантарнӑ, мӗн пӗчӗкрен каланӑ. Алена, эсӗ тухтӑр пулан тесе каланӑ. Ҫавӑнпа та эпӗ ним шикленмесӗр вӗреннӗ, тӑрӑшнӑ, халӗ те малалла ӗҫлес тесе шутлатӑп. Ну, тата ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла, Алена Анатольевна, кирек мӗнле ӗҫӗн те унӑн хӑйӗн пуҫламӑшӗ пур. Паллах, ҫак тухтӑр пулас тесен нумай, чылай вӗренмелле. Вӗсем ытти, ытти профессипе танлаштарас пулсассӑн, паллах, кирек мӗнле профессире те унта аталанса пымалла, вӑл ӗмӗрӗпех вӗренмелле тесе каланӑ. Ӗмӗр пурӑн, ӗмӗр вӗрен. Анчах та мӗнле ӗҫе те ӑна пуҫласа ямалла, ӑна тытӑнмалла. Ҫавӑнпа та чи малтанах ҫак ӗҫе тытӑниччен эсир акушер-гинеколог ҫакна палӑртса хӑвармалла. Мӗншӗн тесессӗн врач мӗнле диагноз лартнинчен, вӑл мӗнле ӑна ҫынна мӗнле сипленинчен нумай килет. Вот сирӗн сире хавхалантаракан, сире пулӑшса пыракансем пулчӗҫ-и чи малтанах ҫак Ҫапла, пулса. ӗҫ пуҫламӑшӗнче? Чи малтанах эп ӗҫлеме килсессӗн манӑн заведующая Алексеева Елизавета Григорьевна, унтан Геннадий Григорьевич Шугаев, халӗ вӗсем пурӑнмаҫҫӗ. Анчах эп вӗсене яланах аса илсе вӗсене тав тӑватӑп. Мана чи пӗрремӗш утӑмсене вот хӑрамасӑр вӑхӑтра пулӑшу пама вӗрентнӗшӗн. Хальхи пурнӑҫра халӗ вара пӗрле ӗҫлекенсене, пӗрле халь пирӗн заведующий яланах халӗ те пулӑшса пырать. Вӑл пирӗн кирлӗ сӗнӳ канаш кирлӗ сӗнӳ канаш парать Михаил Евгеньевич Щепелев. Ӑна эпӗ те пысӑк тав калатӑп. Яланах хавхалантарать пире ҫамрӑксене ҫапла тӑвӑр, ҫавӑн пек операцисем тренер тесе яланах ырӑ, ырӑ кӑмӑлпа пире вӑл вӗрентет. Мӗнле пулсассӑн та, апла пулсан ӗҫтешсен, ӗҫтешсемпе пӗрле канашлани, пӗр-пӗр лару-тӑрӑва пӗрле сӳтсе явни вӑл кирлех. Кирлӗ, кирлӗ. Пирӗн яланах консилиум пур. Эпир хамӑр хушӑра пуҫтарӑнса тӗрлӗ кӑсӑклӑ ыйтусене яланах пӗрле ӗҫлетпӗр. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗреннӗ хыҫҫӑн эсир ӗҫленӗ. Теорипе практика хушшинче мӗнле уйрӑмлӑх ҫак вӗреннинчен ӗҫе куҫни? Мӗнле уйрӑмлӑхсем? Мӗнле йывӑрлӑхсем пулчӗҫ-ха? Практика, конечно, практика пирӗн питӗ хумхануллӑ пулса эпир эпӗ хам студент вӑхӑтӗнче Канаш хулинех кайнӑ практикӑна. Унта пире ӗнтӗ ҫамрӑксене мӗн вӗрентнине эпир усӑ курса халӗ ӗҫлетпӗр. Практика вӑл кирлӗ. Практикӑсӑр чӑнах та ҫыннӑн сывлӑхне лайӑхрах ҫын сывлӑхӗ лайӑхрах татах ҫирӗплентер тесе тӑрӑшма пулать. Практика яланах кирлӗ. Ага, апла пулсассӑн, Алена Анатольевна, тата палӑртса хӑвармалла, эсир вӗреннӗ вӑхӑтра та вӗт-ха сирӗн пӗтӗмпех занятисем те, лекцисем те вӗсем ытларах чухне больницӑра иртеҫҫӗ, сыватмӑшра вӗсем иртеҫҫӗ. Эсир тӳрех ҫак теорипе практикӑна пӗрле ҫыхӑнтарса аталанса пыратӑр. Ҫапла. Ӗҫлетпӗр халӗ. Вӗсене вӗреннишӗн эпӗ яланах аса илсе яланах усӑ куратпӑр. Мӗн вӗренни чӑнах та. Мӗн вӗренни яланах пулӑшу парать. Медицина тесен куҫ умӗнче яланхи пекех кунта эмел, укол тата тӗрлӗ витаминсем. Кунта, паллах, психологи пирки те манса каймалла мар. Ҫынпа ырӑ кӑмӑллӑ пулни. Пӗр чӗлхе тупни. Пӗр чӗлхе тупни сиплет-ши? Сиплет. Эпӗ яланах ман пата ҫамрӑк е ватӑ хӗрарӑм килсессӗн, эп яланах вӗсемпе пӗр чӗлхе тупса, пӗр чӗлхепеле калаҫса ырӑ сӗнӳсем паратӑп. Ҫамрӑк та, ватӑ та вӗсен уйрӑмлӑхсем пур. Ҫавна, ҫавна пӗлсе эп вӗсене яланах канаш паратӑп. Аха. Вот чылай чухне эпир ҫапла калаҫҫӗ. Тухтӑр вӑл професси мар, вӑл Турӑ панӑ ӗҫ тесе калакансем те пур. Вот, Алена Анатольевна, сирӗн вара ахаль чухне вот больницӑра кӑна мар, ахаль пурнӑҫра ҫын пурнӑҫне ҫӑлма тивнӗ-и? Е ача чухне унта ун чухнех эсир тен ӗмӗтленнӗ, тен сирӗн пулӑшу кӳме тивнӗ пурнӑҫра? Ун пекки пулман-и? Ҫын пурнӑҫне ҫӑлнисем нумай пулса пирӗн приемное отделенине васкавлӑ пулӑшу сыватмӑшне яланах скорый бала илсе килеҫҫӗ те эпир вӗсене приемный покойра яланах васкавлӑ пулӑшу паратпӑр. Хӑй вӑхӑтӗнче операцине тӳрех илсе каятпӑр. Ӑна яланах аса илетпӗр, пирӗн ҫапла ӗҫ. Вот ҫакӑнта палӑртса хӑвармалла, Алена Анатольевна, эсир акушер-гинеколог тата ҫавӑн пекех палӑртмалла хирург. Операци, вӑл операци тӑватӑр пулсан, каллех кунта хирург, каллех операцине тӗрӗс тӑвасси, ӑна йӗркелесе пырасси, каллех вӑл питӗ яваплӑ ӗҫ, ҫакна палӑртса хӑвармалла. Вот тӳрех шухӑшпа пуҫтарӑнма, Е унта ҫав вӑхӑтра тӗрӗс операци тӑвас тума вӗт-ха вӑл ҫӑмӑл мар. Вот мӗнлерех шухӑшсемпе пуҫтарӑнатӑр-ха? Яланах аса илетӗн хӑв мӗн вӗреннине. Хытӑ, чун, хытӑ чунлӑ уже пулмалла пирӗн. Ҫав вӑхӑтрах операцине хӑвӑрт-хӑвӑрт кӑна тӑвмалла. Вот эсир кунта каларӑр, хытӑ чунлӑ пулмалла тесе. Ҫав вӑхӑтра чунупа ырӑ та пулмалла. Ҫапла. Ага. Вот ҫак профессире, тухтӑр профессинче унта мӗнлерех йывӑрлӑхсем пур-ха? Йывӑрлӑхсем чылай. Ҫавах вӗсене эпир ҫӗнтерсе, канашсем илсе ӗҫлетпӗр. Алена Анатольевна, профилактика ӗҫӗсем пирки те манса каймалла мар. Патшалӑх шайӗнче профилактика ӗҫӗсене ирттерни сипленинчен йӳнӗрех теҫҫӗ. Ҫакӑнпа эсир килӗшетӗр-и? Эп килӗшетӗп. Эпӗ те хӗрарӑмсене ҫапла калатӑп. Чи пӗрремӗшӗ эсир килӗр, эпир сире ҫав вӑхӑтӑртах обследование тӑватпӑр, ҫав вӑхӑтӑрта лечение пуҫлатпӑр. Сирӗн малашлӑхра сывӑ ачасем ҫуралччӑр тесе калатпӑр. Сирӗн пурнӑҫ илемӗ татах малалла илемленсе те тасалса, чиперленсе пултӑр тесе сунатпӑр. Вот тухтӑр чӑнах та ӗҫӗ вӑл ҫав тери яваплӑ. Шухӑшпа та ялан ӗҫре. Анчах та хӑш-пӗр чухне вӗт-ха канма та пӗлмелле. Вот эсир пушӑ вӑхӑта мӗнлерех ирттеретӗр-ха? Ытларах ачасемпе. Манӑн ачасем яланах мана пурнӑҫ вӑйӗ параҫҫӗ. Эп вӗсене. Чӑвашла юрӑсем, чӑвашла сӑвӑсем вӗрентеп. Хам та яланах килте, туссемпе, юлташсемпе пуҫтарӑнсан юрлатӑп, сӑвӑсем калатӑп. Тен, халь кунта экспромт пулать пуль ӗнтӗ, Ваня. Анчах та ман питӗ, Аля Анатольевна, тен, юрлама, тен, ирхине, тен, юрлама, тен, йывӑртарах та пуль. Анчах та пит ҫусан юрать теҫҫӗ. Ага, анчах та чӑнах та, чей ӗҫсен, пит ҫусан юрлама юрать. Тен, пӗр-пӗр илемлӗ юрӑ, тен, сӑвӑ каласа пире савӑнтаратӑр пирӗн телекуравҫӑсене. Хаваспах. Василий Давыдов Анатри ҫырнӑ сӑвӑ. Хӗвел пек ыр ҫыннӑм анне, Ҫук санран ҫывӑххи тӗнчере. Эс кӳрен кил-ҫурт илемне, Юратса ӳстеретӗн пире. Эй, аннеҫӗм, пӗртен-пӗр анне, Яланах эс ҫӗклен чӗрене. Тайма пуҫӑм сана, тайма пуҫӑм. Ҫапла тухтӑрсем вӗсем пур енчен те пултаруллӑ. Пур енчен те чӑнах та вот чылай чухне ҫапла калаҫҫӗ. Тухтӑрсем вӗсем ӗҫре кӑна мар, вӗсем пурнӑҫра та пултаруллӑ тата вӗсем вот ҫак пултарулӑх енчен уйрӑлса тӑракан ҫынсем тесе вӗсене палӑртаҫҫӗ. Эсир ҫакӑнпа килӗшетӗр-и, Алена Анатольевна? Килӗшетӗп. Мӗншӗн тесен ӗҫрен канмалла. Ҫапла-ха. Кунта пултарулӑх енӗсем вӗсем пулӑшаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Сывлӑха ҫирӗплетес тесе мӗн тумалла-ха? Сирӗн, тен, хӑвӑрӑн вӑрттӑнлӑхсем пур? Тен, пирӗн телекуравҫӑсене хӑвӑр вӑрттӑнлӑха уҫса паратӑр? Сывлӑха ҫирӗплетес тесен пӗр вӑхӑтра ирхине тӑмалла, пӗр вӑхӑтра каҫхине выртмалла, апатланмалла тӗрӗс. Ытларах улма-ҫимӗҫпеле, аш-какайпала, ачасене сӗтпеле сывлӑх ҫирӗплетме пулать. Спортпа туслӑ пулмалла яланах эп ачасене калап. Атьӑр-ха зарядка тӑватпӑр, атьӑр-ха ҫапла хусканусем тӑватпӑр тесе вӗрентеп вӗсене, ташлатпӑр, юрлатпӑр. Ырӑ кӑмӑлпа яланах ҫӳретпӗр. Вот эсир, Аня Анатольевна, вот эсир кунта та ачасем пирки палӑртатӑр. Сӑвӑра та эсир анне пирки сӑмах пуҫартӑр. Чӑннипех те хӗрарӑмӑн тивӗҫӗ вӑл анне пуласси. Чи малтанах ӗнтӗ эпир хам, чи малтанах хамӑр аннене хисеплетпӗр, юрататпӑр. Кайран ӗнтӗ ҫак анне пулсассӑн ҫак ӑшӑлӑх, ҫепӗҫлӗхе эпир хамӑра ачасене парнелеме тӑрӑшатпӑр. Эпӗ телейлӗ хӗрарӑм тесе шутлатӑп хама. Манӑн анне халӗ те 43-мӗш ҫул Вӑтакас Кипеч вӑтам шкулта Канаш районӗнче алгебра геометри вӗрентет. Ӑна, вӑл Галина Филипповна Тимофеева. Ӑна эпӗ яланах курса савӑнатӑп. Вӑл ачасене ҫав тери юратать, ачасене ҫав тери нумай пиллет, лайӑх вӗренӗр тесе мӗн пӗчӗкрен яланах ӑслӑ тӑнпа яланах пире вӑл пиллет. Вот тата ҫавӑн пекех сирӗн ачисем те телейлӗ пулни тӳрех паллӑ, мӗншӗн тесессӗн пултаруллӑ, чипер, ӑслӑ-тӑнлӑ, тата ҫавӑн пекех палӑртмалла вӑл тухтӑр, сӑваплӑ ӗҫ. Вот сирӗн ачасем вара паянхи кун илес пулсассӑн тухтӑр пулма ӗмӗтленеҫҫӗ, сирӗнтен тӗслӗх илме тӑрӑшаҫҫӗ-и? Ҫапла, вӗсем мана калаҫҫӗ, анне, эпир те сан пекех тухтӑр пулатпӑр теҫҫӗ. Ага. Ҫапла. Ага. Эсир вара енчен те сирӗн ачасем ҫак тухтӑр профессине суйласа илес, илес пулсассӑн эсир хирӗҫ мар-и? Ҫук, хирӗҫ мар. Пирӗн професси ҫав тери сӑваплӑ. Ӑна, ӑна чун хавалӗпе, ырӑ кӑмӑлпа ӗҫлесен пулать. 21-мӗш ӗмӗрте те хӑшӗ-пӗрисем ҫак пирӗн медицина аталаннӑ пулсан та хӑшӗ-пӗрисем халӑх мелӗсемпе сипленеҫҫӗ. Ҫакӑн пирки эсир мӗн шутлатӑр? Эпӗ те яланах халӑх мелӗпеле, мелӗсемпеле усӑ курма тӑрӑшатӑп. Ҫут ҫанталӑк илемӗпе яланах усӑ курма тӑрӑшатӑп. Пирӗн вӑл илем ҫав мӗн пӗчӗкрен вӑй паракан илем. Яланах ҫав усӑ курмалли япаласене курӑксенчен пуҫлатӑп. Вӗсене яланах пӗлмелле, хӑш курӑкӗ мӗнле чирпеле усӑ курмаллине. Вӑл питӗ лайӑх япала. Анчах та асра тытмалла, йывӑр чирсем пулсан чи пӗрремӗш тухтӑрсем патне пульницӑна килмелле. Мӗнле пулсассӑн та кирек мӗнле пулӑмпа та тухтӑрсемпе канашлани лайӑхрах пуль. Ҫавӑн пек кашни чирӗн пур хӑйӗн тепӗр эпир калапӑр показания, противопоказания. Ҫав, ҫавна усӑ курса, ҫавна пӗлсе кашни чире сыватма тухтӑр патне каймалла. Хӑйӗн вӑхӑтӗнче ҫитмелле. Ҫапла. вӑхӑтра. Вот чӑнах та ҫакӑнта эпир калатпӑр ӗнтӗ халӑх палӑртнӑ медицина тата ҫавӑн пекех профессиллӗ медицина. Вот кун пек палӑртас пулсассӑн халь чӑнах та медицина вӑл пысӑк утӑмсемпе пырать, малалла аталанса пырать. Ҫӗнӗ оборудованисем, ҫӗнӗ меслетсем тупӑнсах пыраҫҫӗ. Вот паянхи кун илес пулсассӑн, вот ҫӗнӗ оборудовани илес пулсассӑн, ҫӗнӗ меслетсем илес пулсассӑн, Алена Анатольевна, вот халь медицинӑра ӗҫлеме кӑштах ансатрах-и, мӗнлерех, ҫӑмӑлрах-и? Халь медицинӑра ӗҫлеме оборудованисем пур пирки ҫӑмӑлтарах. Лапароскопи те пӗр, гистероскопи те пӗр. Ҫав методсене усӑ курсассӑн пирӗн хӑвӑртрах ӗҫре диагностика пырать, хӑвӑртрах эпир хӗрарӑмсене ура ҫине тӑратса виҫӗ кунтанах вӗсем киле кайма пултараҫҫӗ операци хыҫҫӑн. Ҫавӑнпа та малашлӑхра ҫакӑн пек оборудовани пурри пире вӑл питӗ савӑнтарать. Вот чӑнах та операци тесе калас пулсассӑн вот чылай чухне те вот хӗрарӑмсем вӗсем шикленеҫҫӗ. Вот мӗн сӳннӗ вот чи малтанах акӑ хӗрарӑм операцине килет пулсассӑн эсир ӑна чи малтанах мӗнлерех лӑплантаратӑр-ха, мӗнлерех сӑмахсем калатӑр-ха эсир? Е вот паянхи кун илес пулсассӑн вот пӗр-пӗр е вот пирӗн телекуравҫӑнах ҫапла операцине каяс пулсассӑн мӗнлерех шухӑш-кӑмӑлсемпе пуҫтарӑнмалла-ха унӑн? Кашни операцине хӑй вӑхӑтӗнче тӑвас пулать. Ҫамрӑк чухне камӑн пур ҫам пек камӑн чирсем пирӗн хӗрарӑмӑн ача ҫуратмалла пулсассӑн вӗсен хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн пата килсе хӑвӑрт кӑна операцинче эпир проблемӑна татса парсассӑн вӗсем хӑвӑртрах ача ҫуратаҫҫӗ-ҫке-ха. Ҫавӑнпа пӗртте иккӗленсе тӑмасӑр пирӗн пата килӗр. Эпир яланах вӗсене хамӑрӑн пулӑшма хатӗр. Хамӑрӑн мӗн пур вӑй пур, ҫавӑн чухлӗ пулӑшма хатӗр. Кӑмӑлпа яланах вӗсен патӗнче, вӗсемпе эпир яланах пирӗн заведующий пирӗнпе пӗрле канашсемпе вӗсене лӑплантарать. Ҫавӑнпа пӗр вӑтанмасӑр пирӗн пата хумханмасӑр килӗр. Алена Анатольевна, тухтӑр ӗҫӗ ҫӑмӑл ӗҫ мар. Ҫавӑнпа та енчен те пирӗн вӑхӑта каялла тавӑрма май пулнӑ пулсан, эсир хӑвӑр ӗҫе улӑштарнӑ пултӑрччӗ-ши? Ҫук, улӑштармастӑмччӗ. Хамӑн ӗҫе ҫав тери юрататӑп. Хӗрарӑмсене яланах илемлӗ те чипер, сывлӑхлӑ пултарас килет. На, апла пулсан, чӑнах та, енчен те пирӗн хӗрсем, хӗрарӑмсем сывӑ пулсан, пирӗн йӑх ӑру та вӑл сывӑ пулать, тата вӑл малалла аталанма пултарать. Ҫавӑнпа та вӑл ӗнтӗ, ман шутпа, хӗрарӑмӑн унӑн вӑл миссийӗ тесех калас килет. Вӑл йӑх ӑрӑва малалла тӑсасси, сывӑ йӑх ӑрӑва малалла тӑсасси. Ҫапла. Ҫав, паллах ӗнтӗ, ҫак сывӑ ачасем ҫуралччӑр тесессӗн пирӗн те вӗсем тухтӑрсем пулӑшаҫҫӗ. Ҫапла вӗт-ха. Вот. Вӗсем енчен те мӗнле те пулин организмра ӑнланмалӑх, ӑнланманлӑх ҫуралчӗ пулсан, паллах, эпир тӳрех пулӑшма хатӗр. Ҫапла тухтӑрсем патне ҫул хыватпӑр. Ҫавӑнпа та чи кирли вӑл вӑхӑтра пулӑшу ыйтасси. Кайран каю шутать. Ҫапла. Тӗрӗс калатӑр. Но, Алена Анатольевна, шел пулин те уйӑрнӑ вӑхӑт вӗҫленсе пырать. Ҫавӑнпа та сирӗн пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунас килет-ха? Манӑн телекуравҫӑсене ҫапла калас килет. Ҫут ҫанталӑк илемне ай сунар-и пӗр-пӗрне. Тӳпе пек таса пулар, хӗвел пек хитре юлар, сывлӑмран сывлӑх ыйтар, вӑрман вӑйӗпе пулар, ӑс-тӑнпа ура ҫинче вӑрӑм ӗмӗр пурӑнар. Апла пулсан, чӑн та, ҫакӑн пек илемлӗ те сӑваплӑ сӑмахсемпеле хамӑр ҫӗнӗ куна пуҫлар тата ӗмӗр тӑршшӗпе те, пурнӑҫ ҫулӗпе те ҫак сӑмахсене тӗпе хурса вӑл пирӗн малалла пурнӑҫ ҫулӗпе такӑрласчӗ. Тепӗр хутчен, Алена Анатольевна, сире эпир ҫывхарса килекен уяв ячӗпе чунтан-чӗререн саламлатпӑр. Чӑннипех те эсир ҫав тери хисеплӗ те сумлӑ, сӑваплӑ професси суйласа илнӗ. Ҫавӑнпа та сирӗн малалла та ҫак ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тумалла пултӑрччӗ. Хӑвӑрӑн та сывлӑх пултӑр. Хӑвӑрӑн та сирӗн сывлӑх пултӑр, ҫемьере килӗшӳпе ӑнлану, юрату хуҫалантӑр. Шухӑш-ӗмӗтсем сирӗн яланах пурнӑҫланса пыччӑр. Ҫапла пултӑр. Пӗр сӑмахпа каласан, пӗтӗмпех аван пултӑр. Пирӗн патра хӑнара паян Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу больницин гинекологи уйрӑмӗн тухтӑрӗ Алена Анатольевна Алексеева пулчӗ. Эпир вара паянлӑха сирӗнпеле сывпуллашатпӑр. Сирӗнпе пӗрле паян ир пулсан кӑларӑма ертсе пыракансем Иван Архипов тата Ксения Алексина. Апла пулсан эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.